mung tamo Bishulai de Burma Bishulai ni paraburo ama babu khe nin ama khe beng thaka aino cholaba khari thaka nin baba khe pabor na singtini nongno rutuk kha nongno mali ase tini rutukni nongno oro man kha nongni nok tongman jaga bo kori himna sa rei mon bagai singno school kahamo hostel rohori pore nang thanai da anai sini bubagara tiri phai tongo bubagara phai ke bubagara saka bishuraino thane rutuk dinai chen rutukan bagai phika ye bubagara sini maharaj dinono silang rogot langai out la rogot lang pore nai da mon bagai nai sing tiri tawana di sini rang puisa tiri dot ko nangmal sing joto chubanai sini bubagara chubanai sing chubanai bujika nang pore nai tamong namuso doctor namuso go acha ko doctor namuso go belai ka hamko noro sing pore na bagai sing joto sasum dai ko na bujika Ambay. Joto nono hastani lukurongno kaisa kobongmung o press meet ni bisingtui chungmanka tini khoroksa chini busani saman sini joto ni khasuksa bishorai de Burma bini kapalni briman chung o press meet ni bisingtui no chini dokhani lukurongno chung saiman nan bagi thangai tongo o jaro bo belai keno chini dokhani sikrung nukrung chaganang nungnang rongni bo chuba chunang tongo haini bagai chung saimano sakangka lachimi chingsa sini samaj society o phiaba chung gotha na gotiwi tongmani bagai chung sanani bagai bad dongui tango bini bufa hoito কোনো না কোনো কারণে তিনি মেন্টাল হাইকাবা কবর ni chung saimano aboni bagai bini bihi haikaba bishoraini bini buma alkasla nawi bodini bini busani mayana sudu pogoi yakari thangja haini bagai bongni nok nu khungsudu krui nok kabai chingama hairoke siga tongnani hatai haikaba nok thai sudu krui obo hai obostha tongtoi ochrai chini bishorai bo porinani muchungjago obo haikeno chung tipramata te maharashni chini dafana hamjamani bisingtike Maharashni dagi jamani bisingtike chung Burma rutuge oroman phaika obini bisingtui chung joto no kainai joto khagnang lukuro ji individual jodi kebo bono chubanani muchungungke phai chuboi mano ebong bono maharajani bisingti maharajani hamjama chuwa chubaike chung bono porinani byabostha ni nanani bagai bo chung tabu chaitonglai tongo chinoro manjak chini takuk buddho chini master babu chini joto takuk khagnang lukuro phai manjak obo haikenang kobongnai phaidi sini dofani chirai rokni kapalni brimanno chung buskanga nugya tike jotto ma phangi tongai rongbo hoito jibon ni ko kebo saimaya nog nukhung khamani yagulo bihi khamiyangi mano abono tuino besaibo bihingno yakarei kubun burino bai songsar khanai busaboti jinda khaya ba hake wansuk la kyanta chungkun dino pano chini dofani bisingo chini charai khonai ro abo briman kagnani chunga bo nuhuyo haine bagai obono nang koinan muchungo faidi hamia saya bihik pananga mano busai pananga mano Kamiani jorao no bihik ni bo samu busai ni bo samu tei busabutinya naikolani joto no daito nawino nukhung khanai hini tongai ro nukhung khadi te nukhung khajar ro bo obna no go siunadi hamia bo chaya bo chung bihik no bo busai ya kadia busai no bihik ya kadia jei mansak jotoi chung nog nukhung no chung janja duty heka korte no palan khai busabuti rong no maya chawin chung nog nukhung go aba hakeno langma tongsa kathalai gda lai tongni no wansuk tung ang sanani muchungo obo hai chini takuk bishorai ni kapala biman phaima hai tei kono churai abisa rong ni kapala ta phaitung wa sanar gni chung tini norong joton thane kobona muchungo phaidi chini takuk bishorai no joto khagna lukuro chuba churudi chini do phao teibo obo hai churai rok tong tongke borong no bo gana guni nor simani tongke chubanan bagi tai tokla di hunyang kok pucharo joton na hamba Litong. tao cái con này của bây giờ khai ra bỏ sọc lại ra bỏ chẳng cái bạn qua cái nào qua cha rồi sẽ nó xuống mà sang tây này xong rồi tăng tên đi cha Omong kan ke ni tam kalai bishorai ke. oman jalan nó gì á có bỏ này sang nhiều cái số là Oh ni busani ni sok kalai kya. Tabung ke nang bain tong bo. Baga salai tong Bai ke salai tong khasa tabo. hai nhà rồi quay sao rồi sang chứ xong mà nó cha cái sao lại nok sai ko skri na